Alias mau buah-buahan yang tinggi khasiat gak? Apa tuh? Alias lengkeng. Lengkeng. Bikin sakit tenggorokan mau gak? Lengkeng ya? Lengkeng. Lengkeng sama rambutan lo yuk. Lengkeng rambutan tuh. Bikin berdahak lagi tuh. Lu pengen bikin satu rumah batuk-batuk lagi. Kita bikin ini gak konten. Apa tuh? Butuh berapa lengkeng untuk orang jadi sakit batuk. Penasaran lo orang lo. Ayo, Orang penasaran. kalian berdua gue videoin. Orang penasaran sih. Setuju sih gua, tapi Iya cuma kan? kita di level yang harus sampai penyakit dulu biar kita FWP gitu. Ya ampe gitu. Ternyata di lengkeng ke 357 nih guys. Nah, abis itu